Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-toto kita. Ipuji sembah imuliaken kami Kam Bapa si di Surga. Radu ras kerina anak-anakNdu si ngerayaken Hari Doa Sedunia. Ipuji sembah imuliaken kami Kam, o Raja kami, i datas kerina raja. Sebab Kam kap Dibata kami penguasa i datas kerina penguasa si lit i babo doni enda. Bujur Bapa si di Surga, tetap Kam ku bas setiap pusuh perukuren kami si pulung i bas paksa enda. Si nggejapken uga pentingna kuasa pertoton i bas kegeluhen. Uga peran kerina diberu-diberu i bas Pustaka Si Badia bage pe i bas kegiatan Gereja Tuhan sepanjang abad, sepanjang sejarah. Uga kerina diberu-diberu paguh megegeh erkiteken kuasa pertoton. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga, kataNdu pe si kentisik nari dengkehken kami. Sadar kal kami, Tuhan. KataNdu Kam kap empuna, ma lit ngasup, ma lit gegeh i bas kami guna banci ngantusi kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami, ngerana Kam man kami. Kami kerina enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas kitab Jeremia pasal 29, ayat 1 seh ku bas ayatna si pe-14-ken. Jeremia pasal 29 ayat 1 seh 14 ogeken kami. Bagenda isi Pustaka Si Badia. Surat Jeremia man kalak Jahudi i Babilon. Kutulis enda surat man imam-imam, nabi-nabi, pemimpin-pemimpin bangsa e, dingen man kerina kalak si enggo iangkut Nebukadnesar ku Babilon. I Jerusalem nari jadi tabanen. Surat e kutulis kenca Raja Joyakin iangkut ku pembuangen rikut ras nandena. Pegawai istana, pemimpin-pemimpin Juda ras Jerusalem, tukang-tukang ras pande si debanna. Surat e kubereken man Elasah, anak Sapan, ras man Gemaria, anak si Hilkia. Kalak enda duana isuruh Raja Sedekia njumpai Nebukadnesar ku Babilon. Bagenda ningku i bas surat e. Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut ertaban ku Babilon i Jerusalem nari. Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage pejabu ka anakndu maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Aku Tuhan Dibatandu Israel mpersingeti kam, ola pelepasndu dirindu itipu nabi-nabi si lit i tengah-tengahndu, ntah kalak si deban, si penipu, ngatakenca maka banci ia ernubuat kerna wari-wari si pepagi. Ola perdiateken nipi-nipina. I bas gelarKu ikatakenna si la tuhu, labo ia Kusuruh. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Kenca bage nina Tuhan, "Adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam dingen padanKu pe. Kusehken maka Kubaba kam mulih ku tanehndu. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si arapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku janah ijumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu-tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulihi ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan si enggo melasken kata enda. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus mejuah-juah man bandu kam kerina. Shalom. Aku kutatap kam ndai kerina hebat kuakap. Beru Ginting salih jadi Mackenzie, bage ia. Sebab memang ternyata memang orang bule itu juga punya fam, ya. Ada Mackenzie, ada Galloway, ya, ada Jones, ya. E maka sada nari mungkin kita juga sering mendengar masalah McDonald, ya. Jadi kepeken memang kalak ah pe pas kang bagi kita enda lit nge kepeken beruna bage ia. Ada juga Oliver, ya, macam-macam. Janah sekali ini memang kita mencoba untuk mengangkat tema yang diusung dari United Kingdom, ya. Emkap Great Britannia, Inggris secara keseluruhan. E maka memang pengalaman kami pe idah kami kang tengkulukna bagi tengkulukndu e bage ia. Gayana pe bagi gayandu e saja kalak ah la beluh ia apa ersontil bage ia. E ngenca bedana sitik bage ia. Lang adi masalah kebeluhen nindu rata-rata mereka juga pintar. Mungkin katakenndu, "Ah, wanita Karo itu pintar," mereka juga pintar. E maka lit kang si tuhuna pangan kalak ah pe bagi pangan tadi kita trites, ya. Emkap tai kerbo si sangana bas usus besar, mereka juga punya, namanya haggis. E maka biasana e merupakan menu yang selalu disajikan secara khusus, ya, diramu, diracik sedemikian rupa, sehingga memang banci kang ipan. Memang adi amat-amati, Beru Tarigan memang labo ndauh kal kalak ah ras kalak ah ndai bedana bage ia. Saja memang si peduaken perbedaan si cukup menyolok emkap kai, itu kan mereka negara maju. Jadi kalak Cikura agak kurang ia, bage ia, ya. E ndauh kurangna bage ia. E maka jana labo pernah lit diberu rubati gara-gara cakap nina panina, ya. Labo lit jana diberu rubati gara-gara masalah hal yang sangat sepele, emkap encikuraki kalak si deban. E maka seh asa genduari pe dekam enda nina pilik kebetulan piga-piga teman kami mitra Overseas Missionary Fellowship tading i Medan, ya. Sada rumahna daerah Tuntungen nai pe bage ia. Janah memang menarik sebab memang orang Inggris ini sebenarnya sangat halus sekali. Makin ke Irlandia makin halus, ya. Jadi secara apa, Inggris secara keseluruhan, ya, banci ikatakan itu secara skop besar, e maka lebih halus kembali adalah Scotland, ya. E maka lebih halus lagi itu adalah Irlandia. Ndai enggo icantumkenca. E maka kadang-kadang si adingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wanita-wanita di sana memang banyak berperan, ya. Si pertama lebe dari sudut urusan gereja nindu. Wanita-wanita mereka juga sangat rajin ke gereja. Misalnya urusan kebersihan, ya, hari-hari tertentu mereka juga sering kumpul. E maka si peduaken mereka juga kuat dalam aksi sosial, ya. Bagaimana mencoba untuk mendanai dana misi itu dikelola dan dilakukan oleh banyak wanita di sana. E maka menarik akap kami, sebab memang tema si niusung kalak enda emkap kai, emkap Tuhan paling paham tentang rancangan-rancangannya atas hidup manusia. E maka lagu tandai hymn yang mereka tulis di Hari Doa Sedunia ini Adi sihayati walaupun tidak terlalu banyak kalimat, tapi sangat seh kal bagesta. Sebab Dibata ngenca si meteh rancangen-rancangenNa kerna kegeluhenta. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit sekalak bapa gereja gelarna Santo Agustinus. Santo Agustinus pernah mengeluarkan sebuah ungkapan dalam bahasa Latin nina, "Intimo intimior meo." Si ketika memang iterjemahken, ya, seh kal bagesna ertina sebab reh nina kai? Aku enda labo kueteh ise aku. Labo kupahami ise aku enda. E maka kuakap, adi sungkun pe kam genduari kerina, "Who are you?" Ise kin kam? Banci nge kira-kira jawabndu dalam hitungan sekian menit? Tidak. Santo Agustinus menyadari hal itu. E maka ia erbahan sada statement ketika dia bergumul dengan hidupnya, sebab memang Santo Agustinus enda pe sekalak anak si seh kal gutulna situhuna. Sebab memang usia 13 tahun, Santo Agustinus ini memperkosa seorang wanita. Seh maka hamil. La kin akapndu ngeri. Anak 13 tahun itu memperkosa seorang wanita. Tapi nandena, Monica, itu adalah seorang wanita yang kuat. E maka nandena enda la ngadi-ngadi ertoto bicara anakna pe seh kal gutulna. E maka dalam beberapa tulisan bahasa Latin ikataken Santa Monica dalam bukunya Donum Lacrimarum, si ertina berdoa dengan cucuran air mata. Sesudah sekian lama, Santo Agustinus enda gutul. Dia mulai meminum minuman keras, kemudian suka dengan kegiatan-kegiatan yang berhubungan dengan perempuan, bahkan memperkosa pada usia 13 tahun. Tapi dia punya otak yang sangat brilian, pintar ka. Tapi nandena tetap ertoto guna anak enda. Singkat cerita, gara-gara pertoton nandena, menurut tradisi kalak Katolik, itu kuat luar biasa, seh maka Santo Agustinus itu depresi. Ih, aku kubayang-bayangken, ngeri me. Pantas Nikita itu menyanyikan lagu, "Di doa ibuku namaku disebut." Ternyata memang Agustinus itu depresi betul. E maka sewaktu ia depresi i kamar, tutupna kamar ndai bage ia. Janah bas kamar ndai, biasalah orang mengalami gangguan jiwa. Teriak-teriak ia bas kamarna reh nina, "Kalau kau ada, nyatakan dirimu sekarang. Tunjukkan kepadaku kalau Tuhan itu memang ada." Sisada ia ngerana bas kamar. Sebab sudah depresi. Santa Monica terus berdoa. Makin anaknya depresi, makin ibunya berdoa di rumah. Sebab tehndu, anak ini luar biasa brilian. Dia punya profesi yang bagus, walaupun masih sangat muda. E maka dungna sekali waktu ketika dia terus hendak mau minum racun, lewat anak-anak sekolah minggu. Ketika anak-anak lewat, anak-anak itu menyanyikan sebuah lagu. "Bukalah dan bacalah." Dan denah ndai anak-anak yang sekolah minggu yang baru pulang ngatakenca, "Bukalah dan bacalah." Adi buka, baca berarti buku. E maka mulai buatna buku, dan buku itu ternyata Alkitab. Janah terbaca bas kitab Roma, "Hendaklah kita hidup seperti pada siang hari." Ertina memang katakenna tegas bas kitab Roma, "Ola nari kam tading bas gelap." Santo Agustinus mulai serius membaca Alkitab. Dan itulah yang membuat dia akhirnya bertobat dan menjadi seorang uskup di Kartago yang cukup terkenal. Moria si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, em si erbanca maka dungna ungkapan Santo Agustinus itu cukup terkenal, "Intimo, intimeor meo." Aku tidak mengenal diriku yang sesungguhnya. Aku tidak mengetahui perasaanku seutuhnya. Tapi ada Tuhan yang mengerti aku, yang mengenal aku sedalam-dalamnya lebih daripada aku mengenal diriku sendiri. Amin. Kami enda pe melala kak situhuna, ya. Aku kuamati rusur, ya. Melala kadang-kadang beru Sembiring enda la sadar. Oh, woi. Enggo akapndu kula pe mbiring. E maka tukur ka rusur baju warna merata. Bayangkenndu min akapndu cocok nge kalak mbiring, e maka bajuna baju merata. Tapi sor ka ia baju merata. E maka pas kal bagi kalak Bangalore i India. Mbiring tapi baju kerina merata, e maka hiasen pe dem kerina. Soh maka anting-anting pe dem kerina. E maka si peduaken. Banyak juga memang orang tidak paham siapa dia. Ku gereja rajin, tutus, tapi cikurak ka pe rajin. Kusungkun kam pas denga nge kira-kira? Lang. Artinya kembali, kai si dikatakan Santo Agustinus itu hebat. Saya ini nggak paham dengan siapa saya. Saya nggak mengenal diri saya. Tapi ada pribadi yang lebih mengenal saya daripada saya mengenali diri saya. Siapa itu? Tuhan. Secara mistik, man bandu kam kerina nande kami Moria. Mungkin ketika begindu istilah mistik dalam latihan spiritualitas, mistik itu adalah sesuatu yang sangat berbau supranatural. Kataken kami, sekalak diberu si makin megegeh ertoto, biasanya alam bawah sadarnya itu semakin bersih dan semakin murni. Setuju atau tidak setuju? E maka arah data enda pe idah nge situhuna dari sudut aura. Siapa nge kam si rajin ertoto, berdoa, atau siapa yang suka berdosa? Idah data enda nari. Serius loh. Ya. E maka reh nina kadang-kadang kalak ngatakenca, "Wah, untuk mengenal manusia itu kita nggak perlu lama prosesnya. Cukup 30 menit pertama kata-katanya itu bisa kita kenali." Itu kata penemu teori logoterapi. Adi sekalak diberu katakenna rusur, "Awak ni apalah?" Ya. "Adi aku enda enggo kin bage retakku lako," nina. Ini kan kecenderungan manusianya, kata penemu logoterapi itu, tipikal manusianya sangat pesimistik. E maka biasa ku gerejana pe kurang ngetutus jelma si bage. Sebab kai katakenna, "Ku gereja pe kari matai nge," nina bage ia. Oh, woi. Kai-kai sitik bagah ndai cakapna rusur. Moria si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka dungna adi si amati bas teksta wari si sendah, ya. Aku menarik kuakap si cubaken sinen bas ayat 11 teks si menjadi perenungenta. Si cubaken sinen Jeremia pasal 29 ayat 11 ndai. Menarik kal. "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam." Aku e ise? Dibata. Kam ise? Berarti aku. Sebab ini Tuhan langsung berbicara, katakenna, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka." Ternyata kita banyak salah. Sebab rusur sikataken, Aku cilaka erkiteken kalak si deban. Enggak. Moria, kusungkun kam secara mbages. Siapa yang membuat hati seorang wanita terluka? Siapa yang membuat? Apakah orang lain? Apakah pasangan atau anak? Adi ukur-ukuri, ise kap ndu erbanca sakit pusuhta? Perbulangen? Atau anak-anak? Atau ise? Atau kita erbanca sakit ukurta? Siapa nge kira-kira kap ndu jawabna? Sicubaken sidiskusiken lebe. Kata filsuf, kenapa kita sakit? Karena kita izinkan orang lain untuk menyakiti kita, betul nggak? Betul. Lit sada film si dibiayai oleh Graham Foundation, dan film ini sangat menyentuh dengan judul 70 kali 7. Artisnya semua artis Indonesia, termasuk Nana Mirdad, anak artis senior Jamal Mirdad ras Lydia Kandou. Film itu diangkat dari real sebuah kehidupan keluarga di Jawa Barat, di Bandung. Dan kemudian cerita itu sangat menyentuh, sehingga memang akhirnya cocok untuk difilmkan. Sebab itu kisah nyata. Ceritana seh kal menarikna, sebab kai? Cerita enda berasal dari sebuah keluarga yang sangat kaya dan berhasil. Si dilaki begitu gencar memajukan bisnisnya. E maka mulai bertambah-tambah seluruh investasi sarana dan prasarana. Erkiteken enggo melala sen, ternyata memang si perbapan enda mulai tergelincir. Dia sudah mulai banyak affair wanita-wanita lain. Sebab memang sen cukup. Sebab memang kadang-kadang memang dekam si nguda-ngudai periahna kap ras perbapan, asangken ras anak perana. Apalagi janda meriah kap ras perbapan. Sebab kudinna lanai man tukuren nina bage me ia. E maka menarik, Moria si dikelengi Tuhanta Yesus Kristus, perempuan-perempuan itu akhirnya menggerogoti seluruh kekayaan dan kemudian akhirnya tumpur pailit, utang menumpuk, hilang identitas. Sekian puluh tahun laki-laki itu tidak diketahui ke mana karena banyaknya utang. E maka sada anakna si kitik denga SD masa si e, mulai ia jualan koran. E maka ketika dia SMA, dia menjadi tukang jaga pompa bensin ketika jam malam, diperankan oleh Restu Sinaga. Si menarik tentu bas film ndai, anak laki-laki yang satu ini begitu gigih. Seh nandena banci ibiayaina, seh maka nandena akhirnya jualan pagi-pagi, jualan lontong, e maka dungna tergeluhken kegeluhen keluarga. Sekali waktu, si nande jumpa ras si bapa, dan kejadiannya itu di tempat pembuangan sampah. Erkiteken si perbapan ndai kepeken enggo kena TB paru. E maka, singkat cerita, em kepeken hebatna diberu enda. Ketika memang idahna perbulangenna bage, si diberu enda lalap perdiatekenna perbulangenna ras anakna si diberu. Kepeken dari perkawinan mereka resmi ada dua anak, satu laki-laki dan satu lagi perempuan. E maka si nande enda ras si anakna si diberu, kebetulan ka memang anakna si diberu enda nandangi erjabu atena. Enggo mulai ia rusur reh ndahi bapana. E maka sada berngi ketika memang undangan perjabun enggo mulai ihitung, piga kalak nge enda undangan, ada satu undangan yang kosong. E maka reh nina turangna si enggo erdahin ndai, si kitik-kitik nari enggo membiayai keluarga, reh nina, "Ma, Dek, ini undangan untuk siapa?" Nandena pe sinik, turangna ndai pe sinik. "Apa kalian tidak mendengar pertanyaan saya? Ini satu undangan, kenapa ada kosong tidak punya nama? Ini undangan untuk siapa?" E maka reh nina si diberu, "Itu untuk papa." "Oh, dia masih hidup," nina. "Dia masih hidup." Lanai lanjut. Tapi si diberu enda pe keleng atena nandangi bapana. E maka detik-detik untuk melangsungkan perkawinan semakin dekat. E maka reh nina pandita enda ise pagi si naruhken, si mewakili keluarga dilaki. Reh nina anakna si diberu, "Papa." E maka reh nina turangna, "Kalau dia yang mengantarkan kamu, maka saya tidak akan pernah datang. Saya sangat ikhlas sekali." E maka dungna, si nande pe enggo mulai bingung. E maka sada wari babana me perbulangenna ku rumah. E maka reh nina anakna si dilaki, "Ma, ada tamu ya. Ini anjing dari mana, Ma?" Tapi reh nina nandena, "Siapa bilang dia anjing? Dia adalah ayahmu. Sejak kapan saya harus bisa panggil dia papa? Tanggung jawab apa yang bisa dia berikan? Saya tidak mau. Kalau memang harus keluar dari rumah ini, saya yang harus keluar." E maka bapana ndai ceda kal pusuhna. Bagi cakap anakna si enggo berhasil. Singkat cerita, senina, apa, Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Si diberu enda ras nandena melala kalak ertoto kerna abangna. Pas dingen wari pemasu-masun, pandita enggo nimai. E maka mulai me barisan prosesi masuk, si bapa me akapndu naruhken si dilaki ndai, anakna si ntua ndai, tidak mau masuk. Tatapna turangna ndai si enggo galang, hancur sekali hatinya dan dia menangis. E maka dungna, si bapa enda pe sesak kal akapna erkiteken sadar kal ia dosana ras kesalahenna. Sewaktu kantingna anakna si diberu ndai atena merekenca man pandita bage pe calon pengantin laki-laki, ndabuh si bapa enda erkiteken sesakna pusuhna. Tatap anak si dilaki ndai, ipapa jatuh tena. E maka mister ia turun kantingna bapana, dan jadilah dua laki-laki mengantarkan adiknya ke pelaminan. Tapi sebelumna nandena reh nina bagenda, "Kalau Tuhan sudah mengampuni kita dengan bilangan 70 kali 7, apa yang membuat kamu tidak mengampuni ayah kamu? Apakah kamu semakin baik?" Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, film itu berakhir dengan happy ending. E maka Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, menarik kal kuakap, "Aku ngenca meteh sura-suraku nandangi kam," ya. Luar biasa. Kam kerina si pulung enda. Engkai maka kam jadi Moria si genduari ras perbulangenndu? Tuhan paling tahu rancangannya yang terbaik atas hidupndu. E maka bicara perbapanndu mbur ka, gendek ka, pe keriting ka, ya. Memang rancangan Dibata si mehulina man bandu bage. E maka mulih kari tatap-tatap perbapanndu i rumah. Perbulangenku enda tuhu-tuhu pelawak atendu lah. Ya. Sudah pendek, gendut lagi, rambut keriting, ya. E maka kai? Kumisna pe pas kal bagi kena dukut kena Roundup, bage, ya. Deba mbuntit arah jalit ka deba lang, bage, ya. Adi ukur-ukuri akapndu, ya, kusungkun kam. Adi labo rancangen Dibata, engkai maka tamaken Dibata e man bandu? La kin akapndu unik e? Sada diberu nina, kejadiannya betul terjadi di Chicken Soup di India. Sekalak diberu enda, la kel atena bage perbulangenna. Tapi erkiteken bapana lalap ngajak. "Ah, ndai kuakap maka cocok," nina bapana rusur, sementara ia ndeher bapana. E maka dungna diberu enda uekenna dilaki si sitik pe akapna la cocokna. Dan betul tehndu. Ketika beberapa bulan nina ia erjabu, si dilaki enda kepeken ngeri permengkerna. Bage ia. E maka ia pe sengget bage ia. Wih, bage ia. E maka buatna pukulan tilam, paluina perbulangenna. Tapi reh nina perbulangenna, "Maaf, maaf, saya memang kalau tidur begitu. Kalau memang menjadi masalah, saya akan pindah keluar." Tapi dilaki enda tutus gigih erdahin. La perhitungkenna jam piga pe. Si peduaken asal mulih ia la pernah ia la maba luah. Sementara si diberu enda ngidah luahna ndai pe ngida akapna. Sab la atena bage. Si diberu enda sangat luar biasa cantik, sementara laki-laki itu memang buruk rupanya. E maka mulai metubuh anak-anak. E maka i lebe-lebe anak-anak pe si diberu enda rusur bentakna perbulangenna. "Motu ko, otakmu malin," bage rusur. Tapi reh nina si dilaki enda, labo dalih, katakenna man anakna, "Mama itu suka sekali membuat lelucon. Masa sih saya nggak punya otak? Saya punya otak. Tapi mama itu membuat lelucon," tutupina salah diberuna. Anak-anak mulai tambah galangna. E maka dungna anak-anak pe sudah berhasil. Ketika anak-anak sudah pada berpergian semua, satu hari perbulangen ndai rempet mate idilo Dibata. Wih, pada awalna la akapna kai-kai pe. Tapi 2 minggu, 3 minggu kemudian, mulai ia sangat kesepian. E maka ketika acara ngapuli ia ngerana, "Anakku yang dua, jangan cari laki-laki yang memang bisa cocok dengan perasaanmu, tapi karakternya tidak baik. Lebih bagus tidak cocok di perasaan, tapi itikat dan karakternya baik. Saya mengalami itu. Ayahmu bukan impian saya. Setiap kali dia tidur, dia ngorok." Si peduaken nina, kebiasaannya yang saya sangat tidak suka. Apa? Bulu keteknya itu panjang. Saya jijik melihatnya, nina. Saya risih melihat dia. Tapi sudah 2 minggu ayahmu pergi. Ternyata saya merindukan suara dengkurannya. Saya justru nggak bisa tidur karena saya tidak mendengarkan suara harimau yang mengaum. Si peduaken katakenna, "Kalau dulu saya sangat jijik melihat dia, tapi sekarang saya sadar kenapa dia seperti itu. Karena dia tidak punya kesempatan lagi merawat dirinya, karena sibuk memikirkan istri dan anaknya. Carilah laki-laki yang sama seperti papamu." Akap kami memang kembali, Moria. Jangan menyesal menikah dengan marga Tarigan. Oh. Adi memang e kin maksudku rumah, maksudku. Jangan pernah menyesal pula menikah dengan marga Ginting, keturunan Panglima, ya. Tapi erang biang kalak pe kiam ia bage ia. Jangan menyesal menikah dengan marga Perangin-angin, walaupun sering masuk angin. Sebab apa? Kita belajar hari ini, semuanya itu adalah karena rancangan Tuhan. Betul enggak kira-kira? Ada banyak perempuan di tempat ini, kusungkun kamu. Ada enggak yang menyesal menikah dengan pasangan yang sekarang? Aku pe enggo gugup ngenen kam bage ia, ya. Awai. Aku rata-rata kuamati me, dekam, kami pe baru denga Klasis Medan Kampung Lalang menghimpun seluruh pasangan suami istri Rayon C. Di daerah kuta-kuta berdikari, ya, apa, yang nangkok empat data suh basah kerina, bage ia. E maka reh nina, "Oh Pandita, aku nggiri-nggiri kap bagenda bandu Pandita," nina. Sebab isuruh ia kundul-kundul perdua-dua bapa sada bangku bage ia. E maka lit sada perbapan reh nina bagenda. "Eh, aku Pandita lanai kal kuakap sikap e," nina. "Ih, uga. Bage kap nulasna enggo bergehen aku e," nina bage me ia. E maka kusungkun, "Beru kai kin kemberahndu e pa?" ningku. "Beru Ginting, Pandita." Mulai masuk narasumber pertama, masuk narasumber kedua, masuk narasumber ketelu. Tapi ketika di acara sesi ketiga, mereka mulai kelihatan berbeda. Sebab memang di sesi yang ketiga kita membahas masalah komunikasi. Uga kin komunikasindu selama enda? Dan ternyata memang katakenna bagenda, "Pandita," nina si diberu, "aku si sebelah kue marin labo kuakap cocok, Pandita," nina. "Beru Ginting kap ndu si sebelah kue," nina bage ia. "Tapi genduari Pandita kuataken man bandu, seh kal biarna aku sirang ras ia," nina bage ia. "Enggo kueteh ukurna, Pandita," nina. "La kin akapndu hebat e?" Jadi kusungkun, "Bi, uga kin marinda kira-kira perjumpan kena?" "Ena anak bibi kal, Pandita," nina. "E maka nande marenda lalap hasutna la ngadi-ngadi. Alah buat jadi lakimna rusur, Pandita. Lang aku sitik ke pe labo bagi ateku, Pandita," nina. "Jumpa impal ndai kepeken maka cocok, Pandita," nina. Sebab kai? Sebab memang anggapna kin aku pe, Pandita, tehndu, bagi nandena akapna, nina. E maka salah kal aku selama enda, nina. E maka kam pe ula gampang kam menyesal bage ia. Kari mulih kam katakenlah, "Ih, untung kal aku jadi ndeharandu. Aku pe untung kal kuakap kam jadi perbulangenku," ningenlah bage ia. Daripada kam rubat. La tehndu nina Profesor Budiana Keliat. "Aku kalak Karo enda, Pandita, ngeri kuakap," nina. "Ih, uga maka ngeri, Bi?" ningku. 5 menit akapndu ia jumpa, 50 menit ia rubati, nina. Untuk apa? Serius loh. Jumpa rusur cakap, me e gerbanca. E maka dungna kita wari si sendah sadar, sebab memang Pustaka Si Badia kenca katakenna, "Aku ngenca meteh kerna sura-surangku nandangi kam." Maka sura-surangku nandangi kam emkap kerna kemalemen ate. Rancanganku yang ada padamu adalah rancangan damai sejahtera, bukan celaka. Moria si dikelegi Tuhanta Yesus Kristus. E maka kuakap HDS tahun 2022 enda. Kenapa sih orang Inggris itu akhirnya berani untuk menerima orang Pakistan? Berani menerima orang imigran? Sebab menurut mereka, pasti ada rancangan Tuhan, kalau tidak, mereka tidak akan tiba di negeri kita. Aku memang berpikir, me, hebat kali menjadi orang Kristen. Aku pagi-pagi sekali nonton TV ketika Rusia dan Ukraina itu berperang. E maka i rel kereta api di stasiun, diberu-diberu kalak Jerman membuat spanduk. Janah katakenna, "Di rumah kami masih ada satu kamar." Sebab imigran si reh. Di rumah kami masih ada satu kamar. Lit ka deba nuliskenca, "Kami siap untuk menampung Anda selama 1 bulan." Sabap kalak dekam biasana tegas. Adi 1 bulan nina 1 bulan. Adi bas kita dekam lang cakap medatai, ya. So maka dataina pe bagi datai tai manuk, ini dodol atau tai ayam, sulit membedakannya. Ya. Mereka menuliskan dan kemudian naktaken iluh pengungsi Ukraina ndai. Sebab kai? Mereka semua sangat terbuka. Ateku ngatakenca, kenapa mereka melakukan hal seperti itu? Gereja di sana dan perempuan-perempuan di Jerman merasakan bahwa Tuhan pasti punya rancangan terbaik atas hidup kami. Ketika kami menerima, ketika mereka tinggal stay bersama dengan kami. Moria si dikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Maria akhirnya Tuhan tetapkan untuk menjadi bunda Yesus, itu rancangan terbaik. Elisabet ndatken pupus i tengah wari metua, itu juga adalah rancangan Tuhan, sebab dari perkawinannya dengan Zakaria akan muncul Yohanes. E maka si peduaken Hana, Tuhan izinkan untuk apa? Untuk mengalami perasaan yang tercabik-cabik sebab kai? Kiduana banci ndatken tuah sementara dia tidak. Sara ndatken usia tua untuk mendapatkan anak Ishak. Ise akap nurbanca? Rancangan Tuhan. Dan Tuhan bilang hari ini, "Hanya Aku yang tahu rancangan-Ku terhadap kamu. Rancangan-Ku adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan celaka." E maka adi lit pe memang perbeben, pergumulan i tengah-tengah keluarga, imani saja bahwa di balik ini semua ada blessing in disguise, ada berkat tersembunyi. E maka dungna kam pe siang rusur ayondu, meriah ukurndu katawari paksa pe. Janah temata i bas wari Minggu si sendah pe e kap si tuhuna si menjadi perenungenta. Kemalemen ate i bas Tuhan. Katawari banci malem ateta. Invokasio wari si sendah ngatakenca, "Meriahlah atendu katawari paksa pe, erkiteken persadanndu ras Tuhan." Sekali nari kukataken, meriahlah. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Kenapa kita bersukacita? Alasan yang paling dalam, karena Tuhan. Labo erkiteken kita berhasil. Labo erkiteken kita punya kekayaan yang banyak. Bukan karena kita punya nama besar, tidak. Tapi berbahagia akibat daripada apa? Persekutuan kita bersama dengan Tuhan. Selamat man bandu kam kerina Moria wari si sendah. Ngarap kita kenca kari dung HDS enda, adi musim peranin, enggo banci babandu topi guna murau, bage ia. Supaya memang connect ia, sebab memang mereka takut terhadap hawa panas, bage ia. Sebab apalagi biasana adi kalak Inggris sangat takut tiba di Medan. Sebab reh nina ultravioletnya itu tinggi dan itu bisa menyebabkan CA apa, kulit. Sehingga memang mereka ke mana pun selalu pakai entah apa namanya, entah sunblock, entah apa, saya kurang tahu. Tapi reh nina, iya kami pakai supaya memang kami tidak kena CA kulit. E maka kuakap memang perjumpanta sekali enda seh kelekuhna, megegehlah kita kerina ertoto, khususna kam nande kami. Sebab reh nina penyanyi Nikita, "Di doa ibuku, namaku disebut." Reh nina Monica nande Santo Agustinus, "Donum lastimarum." Kekuatan seorang wanita itu ada pada doa-doanya. Kekuatan seorang wanita itu ada di mana? Di persekutuannya bersama dengan Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si di Surga, kataNdu enggo idengkehken kami bas paksa enda. Suanken kami enda. Bagi kerina pernanden di Inggris, si menggagasi HDS 2022. Nuriken pengejapen si paling bages. Uga kin situhuna Dibata memiliki rancangan-rancangan besar nandangi ia. Kami pe rukur i bas paksa enda, Tuhan. Kerina Moriandu si pulung dungna mengakui maka hanya Dibata ngenca si paling paham mendesain kerina kegeluhen Moriandu si pulung enda, Tuhan. Bicara i jah i je lit tantangen, pergumulan, persoalan, penderitaan, badai hidup. Tapi ia dungna setia njalanisa erkiteken tek kal ia maka sada lambar buk pe la banci ndabuh adi la iijinken Dibata. Kerina Moriandu ngidah grand design agung Tuhan si cukup mbelin i bas geluhna. Em si erbanca maka ia pe tutus ertoto. Em si erbanca ia semakin nandai dirina, semakin ia nandai Tuhan, maka semakin ia nandai dirina. Bujur Bapa si di Surga, luar biasa pemaknaan si banci datken kami i bas Hari Doa Sedunia i bas tahun 2022 enda. Moriandu menjadi Moria si megegeh i bas pertoton. Semakin memahami rancangan-rancangan bage pe rencana Dibata i bas kegeluhen secara nyata. Semakin optimis maka kerina pasti mehuli ikerjaken Dibata i bas paksa ras waktu Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga. KemahenNdu enggo dung ngerana Tuhan, kemahenNdu enggo dung erbelas. Tapi tek kami maka kataNdu tetap ercakap-cakap i bas kerina pusuh perukuren Moriandu. Semakin komit kerina Moriandu guna ertoto. Sebab kekuatan perempuan itu ada pada doa-doanya. Doa yang mengubahkan. Bujur Bapa si ni Surga. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin.